Sest idee poolest eelmisel nädalal jõudsime nii kaugele, et kus oli kujundus valmis. Enam-vähem. Oli base teksti kast, oli menüü teksti kast, oli sisu teksti. Div element. Nüüd esimene asi, mis ma tegelikult kodus vaatasin, on see, et kui sa teed oma lehte väiksemaks ja hakkad kitsamaks tegema, siis su kõik kastid, kõik need div elemendid lähevad kitsamaks, sest me kujunduses panime, et ta lihtsalt laius on 109% ja sinna täigi. Siis ta vaatab ka, et ta on nii kitsak, kui selle brauseri venitad, sellest 9% on kogu sul see kujundus. Aga sellega ta lööb segamini nii selle menüü osa kui ka sisu osa kui ka base osa, kui sinna mingit pildi paneme. Et meil on vaja panna kujunduses selle ümbrisele, et ta teatud laiusest enam kitsamaks läheb. Mina panin, et minimaalne laius jääb 800 pikslit. Nüüd sina pead vaatama oma ekraani järgi, kui kitsaks sa tahad ta panna tegelikult. Proovi järgi paned selle minimaalse laiuse paika, siis teed oma selle veebile lahti ja teed ta kitsamaks. Vaata, kui kitsaks sa eriti tahad teda teha. Või üles võt CSS-is see ümbris ja pane talle miinimum kõrguse juurde ka see miinimum laius. Sellest enam ei tohiks kitsamaks minna. No salvesta ära, võtame leht uuesti ette. Vaata, kas see jäi ikka tööle. Miinimum laius ära, teed küll lehti kitsamaks, aga sinu leht kitsamaks enam ei lähe. Pärast teatud numbrit. Kui see on olemas, siis paneme kõigepealt selle omal menüü paika. See tekst, kus sa lihtsalt kirjutad, et menüü tuleb siia, lihtsalt eestikeelne menüü. Sinna asemel nüüd menüüd tehakse listi elemendiga. Tulete meelde, kuidas list käis, kui meeles ei ole, mine V3 School'i, otsi üles list. Kui lihtsalt lähed otsingusse. Seda sa võid alati kasutada. V3 School ja list. Siis ta annab sulle ilusti kõik need, mis on listiga seotud, tema kõik elemendid. Kui inglise keelest aru ei saa, võta maaga ära, otsi üles eesti keel. Kus eesti keel on? Noh. Kõige esimene. Siis on ilusti eesti keeles, ta tõlgib ära kogu see teksti, aga koodi jätab nii, nagu ta peab olema. See on väga hea selline õppematerjal, kordamismaterjal. Need teksti asemele läheb meil list. Väikest tähtedega. Mitte list. Well, unordered list. No, mis on nüüd?
ja tekstlik listilis no esimene link. kui sul ühe listi elemendi ära paned, siis peaks sul tulema lehele pärast värskendamist lihtsalt üks esimene link koos oma täpiga, koos oma muude jamadega. nüüd esimene või esimene. tegelikult see sõna esimese lingi asemel paneme ka sinna lingid. Kuskil link koolilehele näiteks. Lingi said panna, kui nurk oli A, siis oli grepiga oli kuhu kohta ta läheb. Juutmärkide sisse läheb aadress täpselt nii pikalt, nagu ta peab olema. Ja pärast aadressi oli meil target. Et kas avaneb uues aknas, avaneb selles samas aknas. Kui mina tahan, et avaneks uues aknas, siis uues aknas oli blank. Ja nüüd tekstlink. Ja läheb see A kinni. Kui sa selle lingi ära panid ja värskendad, siis näed, enamjaolt menüüdes sul ei ole mingit täppi ees, kui kuskil mujal käib. Ja tegelikult on link olemas ikka repiga tehtud. Sedasi paneme kõik kujundusse. Kui see on olemas, siis võta lahti oma selle lehe kujundus. Nüüd otsi üles see koht, kus oli menüü. Menüü kujundus oli meil täitsa olemas, oli tema laius, kõrgus oli laius, kus kohast asub, tema taustavärv. Nüüd on meile vaja uut põhimõtteliselt kujundust teha, mis mõjuks ainult selle listile ja listile, mis asub menüü sees. Selleks, et kujundus mõjuks ainult menüü sees oleval listile. Ja kõigepealt ütleme, et mis oli selle menüü kujundus. Ja nüüd menüü sees olev list OL. See oli, kas see ordered list või oli meil UL? Meil oli UL, non-ordered list, no sorteerimata list. Siis siia läheb ka, et ta on OL, aga UL. Et sel UL elemendile läheb ainult menüü sees olev UL, sinna läheb kujundus külge. Ja kujunduseks meil on vaja, et täpid eest ära kaoks. Täpid eest ära kodumisega kujundus oli list style. Ja meil on. Meil ei ole mingit kujundust sellel. Võtab täpid ära, võtab ruudukesed ära, et midagi sinna järgi jää. Nüüd teise asjana meil on, kuna ta on väga sellise vale koha peal, ta ei ole täitsa servas, ta on paremal pool nurgas, siis meil on vaja öelda talle nüüd marginiga. Et mine oma asukohast nüüd natukene vasakule poole. Paned margin ja margin meil vaja vasakult poolt, margin left. Ja nüüd sina pead vaatama, kui palju piksleid ta peaks nüüd vasakule minema. Ma proovin 15-ga. Et kuna ta läheb oma asukohast natukene vasakule poole, siis selle peab panema miinusega.
kui ta paremale poole nihutada, on pluss, aga kui vasakule, siis ta läheb miinusega. Mina panen -15, vaatan, kas läheb korralikult serva. No, võiks veel minna rohkem. 20. No, enam-vähem. Vasakult natuke õhku ja paremat õhku. Et ta ei oleks nii väga vasakust servast, paremast servast, ta nihkuks natuke rohkem vasakule. Selleks on see margin left ja -20. On need paigas. Duel ja tema nagu vasakule paremale. Nüüd järgmine, mis tegelikult meil vaja on see, et kuhu tuleb meil kogu see sisu hakkab looma. Praegu meil sõna sisu siin, aga kõik need lehed, mis me siiamaani oleme teinud, et kui teeme lingi, siis see tuleb meil siia sisu asemele. Kõige lihtsam, mis ma vaatasin, et on teha meil selline element nagu frame. Võtsi üles oma indeks, võtsi üles sisu, kustutame selle ära, teeme tühja rea. Et meil on vaja sellist elementi nagu iframe. Selle iframe'iga saab kaasa võtta suvalise lehekülje suvalisest kohast idee poolest. Nüüd, iframe'il on meil vaja öelda, et kui lai ta on kõigepealt. Seda nüüd peab panna pikslitega, aga hetkel me täielikult seda paika panna ei saa, kuna meil leht ise käib protsendiga. Kui sa vaatad oma kujundust, siis sisu laius on meil 85%. Siis hetkel paneme ta kuskil umbes mingi 900 pikslit. Nüüd, neid saab kõik pärast ära muuta, et vastavalt enda kujundusele, enda äranägemisele. Meil on vaja lihtsalt kõigepealt paika panna, et ta on nii lai ja heidiga, kui kõrge ta defaultina on nagu esimese hetkena, kui lehele tullakse. Kõrguse saib võtta siit kujundusest, oli sisu miinimumkõrgus on 445, teil peaks ka seal olema mingi number. Siis ma panemgi selle iframe'ile kõrguseks sama, mis oli sisu miinimumkõrgus. 445. Ja nüüd anname sellele iframe'ile nime. Et nime järgi kõik muud lingid teavad, et sinna sisse hakkab see tehtud tulema. Name. Nimed paneme sisu leht näiteks. Nüüd kõigile linkidele me hakkame ütlema, et nüüd sinu sihtkoht või target on sisuleht. Ja iframe läheb kinni. Salvesta ka ikka vahepeal. Siis iframe'i kui paika panid, sa näed, et ta tekitab sulle ühe kasti, mis on läbipaistava valgete servadega. Ta näitab, et sinna sisse hakkab nüüd kogu krempel meil tulema. Nüüd, et tulevikus saaks selle iframe'ile panna ka kujundus külge. Siis panem talle klassiga kujunduse. Klass.
ja istme kujundust paneme sisukast. Meil on üks klassi element, mida me pärast loome, et kui me paneme korralikult kõrguslaiused, servad, taustavärvi, siis on meil vähemalt klass olemas ja saab ilusti kujundus sinna panna. Kuna me, üks link on olemas ülevarjas, nüüd teeme teise lingi ja paneme sinna lingiks mitte alguse, kus meil oli kõige esimene leht, mis me üldse tegime, tabel HTML. Võiks üles oma listid, uuel, esimene element. Nüüd paneme selle järgi kohe teise elemendi. On meil nii. Paneme listi elemendi kohe kinni, et ära ei ununeks. Nüüd jälle teeme lingi. Nüüd refiks sihtkohaks. Meil läks tabel.html. Ja sina pead vaatama, kuidas sina omal selle tabel HTML kirjeldasid, kas suure tähega, suure tõkiga, HTM. Sina pead oma tekstides vaatama, kuidas oli sul kaustas. Ja nüüd targetiks, sihtkohaks, mis enne oli meil blank, eelmisel, et ta tegi uue lehe. Nüüd meil on vaja, et ta läheks meil see iframe'i sisse. Targetiga võrdub ja siia panemegi selle iframe'i nime. Altpoolt võid selle ära kopeerida, siis sa tead, et sul ei lähe suured väikesed tähed segamini, on kõik ilus. Nüüd anname talle nime. Tabelileht. Ja paneme selle A-lingi kinni. Trüki vigased, korralik oleks. Ja nüüd, kui teise lingi peal klõpsid, oma lehel klõpsu teed, siis sa peaks tulema. Värskendan, on 2 lehte. Tõstame uuele lehele. Target sisu. Äkki proovime, kuidas teise brauseriga on. Nojah. Kui Firefoxis see lehe lahti otsin, siis mul läheb sisu üldse siit välja, võrreldes Edge'iga. No, vastu lõpuks. No, kole. Nii et teil ka, isegi värvid on erinevad. Võid proovida, et kui üks on selle Edge'iga, teine Firefoxiga, kas sul on mille kujundus rohkem meeldib? On siiamaani olemas kõik. 2 linki, listi elemendid ja iframe.
Rohkem tegelikult hetkel edasi ei lähe. Nüüd on teil väike ülesanne, hakake algusest peale, et vist kodus ma seda ei jäta. Tehke esimesed 3 punkti vähemalt valmis. Kui saate omal selle listi 2 linki iframe'i paika, siis hetkel lihtsalt kerge iseseisev töödele. Võta lahti eelmised tööd, vaata, kuidas seal oli. Me tegime ühe, neid HTML lehte olen pidevalt teinud pikalt. Aga lihtsalt faili nimeks on vormid, teed sinna struktuuri, teed doctype HTML, body, base, lõpp ja nüüd paned selle listina 3. Ja teed selle vormile ka eraldi kujunduse vormid CSS. Lähed oma kausta, teed 2 faili, vormid PHP, vormid CSS ja võtad vormid PHP lahti, teed sinna korraliku struktuuri. Body sisse võite öelda, et see on vormileht.